e re go utlwe momamedi ye motle wa Africa FM hore na ha ke etsa tjena na ho tla etsahala jwang. Lilian ja utlwa mme wa ka ke a bona le ka marangrang ka mona ne ba se ba utlwile bohloko sentse ba dumedisa le ka Pretoria ka mane mme wa ka empa halpelo ya ka ya ska ba bohloko ke buile le wena bona taka empa mme wa ka se go amoetse ko beile phutsalatsong ena e kgolo ha kana ya mo Africa FM Basotho bohle ba o mametse ntate hohle mo ba le ngwana teng ke kopa o ba dumedise re ba jwetse ona mme Lilian ena ke ma Khotong tshaba sa morena sa Thefile ke le rata ka lerato la love ke ne ke re go le bo thuso ngwana ka ke hopotse hae ha bohloko le ke thaba ha nkopantse le Basotho ka mona ona ya hlemme e tlile o hopotse hae o motho wa Lesotho kwa Helan nna ke le ka o da e ke mane ha meledi serekeng sa Masutsa ke le ka o ke bantu ba mnyama heba Amatsomatebele ba se bo ke motaung he ya mme yo lo ka inanela o le ka o ka bo se le motaung ra ke na fight be wa ka ha re bua le Basotho na le Basotho ba ha ba tsebe ke bone hore ba thabile ke a bona le ndiwe mlambo o ka tla ka thaba ba re ha ba tsebe go Mosotho bile ba thabetse ba Bosotho ba bang ba tseba fela hore ha ne ba o bona ditshwantshiso ya re na tse ke Mosotho ka nnete o la tleke wa ntho kgolo ke moradi ya Rasobi ke mmane ke mmabataung ke Mosotho ka o tlala ke ne ke bala padiso mane mapotu sekolong ke bala ka tla sefate ka majo ha o re 1 + 1 nka le jo le beya mona le le beya o bona re tutho be wa ka ba ba o tsebella paleng yane ya mopheme mo ke dumelang hore ba bangata ehlile ba qadile ho bona mono haholo ba neng ba tshwanetse ho tseba hore ke Mosotho ke ona mone ba tseba go Mosotho ne ba tlameha ho tseba go Mosotho ka nnete ha ona motho e se Mosotho ka etsa ntho eno ke entseng ya mme wa ka ke kopa ho fa monyetla hore go bue le Basotho mme wa ka ke a tseba go ba hopotse mpe bona kapa ba tla nna ke thathollo go lo ka toloki kapa bona ba batla bua le nna mohlomong ba ka rata ho bua le wena mme wa ka empa ha eba o na le se sa le o rata ho bua le bona ka sona ke kopa ho dumella hore o bue le bona bana ba bangata ha kana ba o mametseng mona mamela he ngwana nnake nna ha e se ke ha moeletsi yo lo ka ke se ke buile ke ne ke besa mosisidi wa nkga o tla nkgisa pizza ha ke tla besa ka tse hala ke ne ke a kolo re lo rolla re tlau jwale ke batla ke be bona ba buang le nna fela tse ke batlang ho jwetsa tsona tse tla o thabisa di ba thabise kgwedi yona ena ka di-18 ke tlebe ke fuwa lifetime achievement award e tlebe le ya boraro ke na le ya theatre ke na le ya the Sisters jwale ke tlebe ke fuwa mane in the Royal Soapy Award ho lebohuwa mosebetsi e ko entseng ka dilemo jwale ke utlwa ke le lehlohonolo hobane ntate Mohato o ne a mphe kgau ya Ramatshehetsana le ntate Serele a mpha the order of Ikaman jwale the University ya Pretoria ya mpha the honorary doctorate jwale ka nnete hore lefatshe le ntshwere hantle o ratwa ke batho ko ratwa ke Modimo ka utlwa ke thaba nka la ka tsa bona ba bue le nna ke a le mme ka utlwa ke thaba ka utlwa monate mme wa ka tsele no di loko di sang ka teng hore ke Mosotho wa bo rona yeno matjhabeng 59897212646421219993 le ka marangrang ka mona o ka kena wa ngola ke mmona re iketsetse Royal Gelbering ke o bona Nthabile Tele a re ka tla ka thaba nna ke ne ke kopane le yena Mondi Casino a njwetsa hore ke Mosotho wa Lesotho
ka di mahlomola a re mme ba ratang ke rata ha re mokopu ha qeta a tsheya e re ke utlwa ka mona gona ba reng o mo Hello, Dad. ke bua le mme mang Ke mme Maditeboho ha Mokudi. mme Maditeboho Bana ba so ke batla ho bua le mme ba ratang hle ba ratwa. o mametse Mme ba ratang. Bua. Ke se ke ba utlwi ba le mo jalo ko ba no o so go budile. Bana so hlantela ha o le monate ke tsotsa ha o di ntle. A mme ba ratang go ntse go rata hle moratwa wa ka ka mo entse mo re rata dipale tse ngata ka teng. Hela, manye o bua jwang a rontsho sampone. Mane ho mmoja love. With the black widow, ke tsa ntho kotsi. E bapala manta o mong le o mong ka 80 jwale wa mmakatsa a rontsho sampone. Ka channel ma. 161 Moja Love. All right. Ke tla o sheba o tswa tsile. Ka manta a tsela ka 8 o'clock o kene mono ke kotsi lu feta. Ha hona ho hola mona. Ho actor ntate o tshwana le lesolo o tshwaka di boots. ya le bua ke tse le ka bona boe Hela. Sato. mme Dibitso la ka ke Matha Botshobokwa. ngono matha bo chobokwa Ke thabetse Lillian le ke dumela hle. Dumela serato la ka. O nka se ba kona mogatsi wa ka motle. La nna ke tla se tlhatsela pa molomo ntwe jang ha me di ha lo ona e ne se tsanya yo tsana ke na manya selo Hela. Ko rata ha hola ne ko shebele to kwana squeezers. Khelek go ka ba ngopotsa ntho e meneng ka bola ka mo ke ratang comedy ngwana nnake ka nnete yana belo mo gopotsa mme Mary Twala ya o le a bo ha se morato wa ka sentse ko la ka letsa tsohle tse molemo Ya le bo hanne. ya nkino be letsa ke le monate nake ke nkgono Matha Botshobokwa ke ena mongaka yona mo Africa bona he nkgono mme Lillian helele nkgono o monyane ka ka ke nkgono monyane nka o botsa potso ngwanaka ya mme o ka mpotsa hobane ke e mongwe wa balatedi ba ha wena ke a o rata Ke batho. jwale ke batla o tseba hore ha o le Dlamini tje wa bona hore o tlo be radio o tshwanetse o be Thuso ai o tshwara ha o lebitso la o le Thuso o fuwe hobane ha e le dikgeleke jela a wa ke be ke na hano na lo re bona hle mme Lillian ebo le TV mona ke go bone he batho ba bodibo oh go rata lerato la Pabia jo ai baba bedi ke bana betsotso ka leshome le betse mehlano e re go nke mo mamedi o moeng mazodo ya galeme monna a se go ngile a je ka le eme ke bua le ma ntate le jange ga o tsingona o mametse dumela ntate a ke a itse ke nkgono o sukile mo go bula go etela ba ba ke amma ka mo ka sebi ke molaile mokopo ha wa na ka bola monnaka a ke ka bola monna a ba ke mo go mokopo na tsana o la ene o swela tsantare e nngwe di pedi e tharo wale se wenda de amane ke o re bua date ke o re bua a ke a thaba tla moratiwa wa ka ai re go utlwa ka bona we ntate Thuso e mme a ka nnete ke batla o dumedisa baratuwa ba ka ba mane le tshemo gotlong ne ke be le bosiu bo monnate le batho bao ya tshwara
hantle ka letseng nna ke ebile ke tla romella clip ya teng o tlo e bona ke a leboa hle mme wa ka Mantwa Thabane ka mona ka marangrang o re nna ke a tseba hore ha bo mme ke mafeteng ha moeletsi ke ipotsa na ona hutla nako mang kolo hole ha kana le ha moeletsi o re ke taba ipotsang ka hape ke kgona ke bua bosiu mme re tsamaya boseng re kgutle bosiu gobane jwale ne se re kgathetse ke dipitsa tse nkgang mesifidi ne ha ke tla ipona hore e re ko jwetse ha ke tla ipona hore nke ke be ka dula lesotho bophelo bohle baka ke ne ke sa tse bo tlamangata o no ka fumana tsa batho ba bang ditile hantle nna pati ya ka ne tsella tseleng ka bona hore ho tshwanetse be ho na le bophelo bo bontseng le ke re o feta bona ebile ntho ne nke tshaba haholo ke ne le bale ke ne ke bale ya ntse ke tshwere tshwedi ke na le mme a reng ka marangrang ka mona o ipitsa Esther Ramonotsi o re ke kopa ho mo botsa na hobaneng Sesotho se sa monyamelle a sa re mare o sa re mare wa itse jwalo ka bana ba bang nna ke hodisitswe ke mme ya bohale bona ke ne ke kena sekolo Natala ke bala sezolo kwana Inkamana Maromeng ke dula boarding school a ke fihla fela sezolo seo ne ke fitia gate ka tlung ho bua Sesotho le ka je ko ntse ke bua Sesotho le bana ba ke ke ba re greni ho nna nka ba bolaya ba re nkgolo le matitso ba bona makgowa ba se ba re ke nkgolo ke boulella Sesotho ka ho o tsebe ke hlahetse mona Gauteng ke 76 empa o tla re ka ba ke qeta ho theoha dibeseng tsane tsa rona tsa kgale tsa molapokasi a ke di tsebe ka nne bo jela stao ai ka ho di bolela ka ofela tje potsa ke e fumana go re na wa bana jwa le batho ba teateaneng tiwai che ntlela ka mpapane batho be ke amanang le bona ke ba mane Qini Masaleng hobane ha e se mogolo ke Qini Masaleng ke ha e se mogolo mo Qini Masaleng le harang khelepe mane le thupa dikaka mo ke na le bahetse bana ko ha ga o thewa ka mabitso a metse ha kale mme ke utlwe ba mamedi ka mona ke utlwe mo mamedi fela ka mona hore na ke utlwe mo mamedi ka ntle o moyeng ndade ke ma o ka fix bega ka ma ba bitso a witse o ma o tshwanetse hobane mo fiti marallaneng ke gona mo neng re etsetsang mopheme teng ya mme wa ka se banna nkgono banna empa ya le gona ga ithuta gore batho ba ba le teng teng tsa mofuta o dina ba se ka thata le bona ba ga re ka go ka thata re le go ka se dira se ba ka dithuta go ba go ka nnete ruri ke le ratang jwale he ka di 24 e tebe le birthday ya metsi mane ne Fendere ma ntate kgotsong kgatho o tle be le birthday ya hae ngaka e mabatha ya ho jwale ka di fet e tebe le yaka re bana ba September ai go le buenda te ke boela ku utlwe mang hape ke boela ku utlwe mang hape hore na o mo ndate di sene
ke mo rata mane ma ke la monna aya ke mo no te ke la bana na wa ke nna pa wa rata ka mitli pa yo shi e mo ala mo yo ja na mo ja ja la mo ya mo ba yo mo so dalo so tumo ja le wo ke mo so to ke tsa ruta nang tsa ne roba lankan Oboy Daddy hanze daddy ke DJ DJ banna ke bona ka ke felletse ke nthwane le tsa mo ke bona ka nthwane e le tsa ke yona e fedile ena ya kae ke le ka go ke feletse ke moya ya date ge e tle ke bodela ke tletsa ke etse tsela fela date o tla boela hape o etsa ke bona e kae ka wena la o le jalo ke ena go tlela go nna ka mona ngwane Lillian yena WhatsApp ena ya nsuprise ke batla mo tshwara ka mo letsetsa WhatsApp ena ke bona in dua tsena ke tsena e be one e ke bona na ke tletsa ba ngwane so e tle go boela hape go yo a o katsho una ka nna mo ra ntse ke mmile nna ila buishini ya moghawa ka Afrika bo go tsene di ha ka la o tsana nna le na ka di foto le ai di ba di putule ona ka da sa ba tso ka na di ye na ke ha iso lo suku kwa lo ntse ba na di foto tse ngata ntse le na mo ja go la ta go pola o no tsa se bo mfanti man ka nna di tala o ba le na re go le bua DJ go le bua DJ ya ngwana nna dintho di ska tsa go etsa tjena Basotho ka nnete ba mphile moya ba ga ya ka nnetong ke ba qeta jwalo le mme Lillian wa maka tsa o fellwa ke moya empa o se kwana ICU ha wa tshwana o fellwa ke moya ya ja tla ke follow ke boya ke sa ICU but o tsile hantle go tlo bua le nna kale mama ke boetse ke khutlile hape ke na le ena mme Lillian e re go nke go qoke o mo ye hantle mme ke mmema ya mme ke le bua mme moroke ke a o le bua ngwaneso o mo ye ngwana ke mokalo ke bua le mmema ke mmema tota ka matjana ka tsaka ngwana anda ke mo hopola ha ile ne mampho mo bangong a hlera mo rata nkgono mampho ya ha sa le sipetjana mo bangong kuka o bo a tsaka le bua mme wa ka a ko ga re hello hlera nkgono mampho la rato la ka le nna ka nnete ke ne ke rata ga ntse mo bangwe ke le nkgono mampho ngwana se ko hopola hore James fa ha e ka re anonyana ntwe e bona sala na e jwalo sala na ntwe e bona e jwalo ke be ke mo jwetsa hore ke tla mo hobane sekolong mane ne ke sa utlwina ntho thweng jale ha ke a fihla hole sekolong fela modimo a re wena o se hloke ke sentse ko file ntho e tla o phedisa ke mpho ke mpho e jwalo go tswa go modimo e re go nke mo mamedi mo eng
Ndade masoba ke ndade mahola bidi ma ke sa di mo itse mela ngata. Dumela Sherato la ka ngwana wa ka go aphuthela. Ai, suka ni buru le ne ntella le. Ai, u ga tsaya ga rawo go go te o mo di ke tside so ga tsa o di ke tside chibi. Ke no so le thata. Njana ke di nyaka malala. Ba de tshitho wa mo wa di mo ise ba mo be na wa. Ah, bino ga o tsile na sentere mo no. Ra o leboa ngwaneso ra o leboa e re ke boele hape ko fete ke nke mo o moe nne yena o tshware jwang talente ena hae gore ebe ha kgathale ke yona gobane ka nako nngwe re bona a ka tseba go le yena a go botsa gona wena o fupere jwang tšhelete o e fatshe a tseba ngwanaka o na le tsela se re moedi ha kgathalo petwa ke modimo ke pepuwe ke ntate modimo bane ke talente a mphileng yona go sa le moyeng mono ngwanaka kgwedi ena e tlang ke ya cancer ya matswele ke kopa basadi di tlhatlhobe matswele banna ba lona ba nyanye matswele ano e ke re hae ba gona le ntho e phoso e nkuwe ke bona e masome a mabedi le metso e mehlano pele o hora ya pele wona bo babedi e botle wa phutselatso ya boafrika FM we mme o mme mang ke nne madimaka tsona go le peka mo o mo rata a le mme ba rata ke mo rata haholo ko nne Lilian Dube dimela semorati wa ka ngwanana wa gape ka ga mmadiotetso ka nyetsa modimo ko ratela ka galafo e kgolo le nna go jalo fela mosotho e mongwe le e mongwe ke mo rata ka lerato la love ke a leboa Sherato la ka ke leboile ra leboa ke letsatsi le monate-nate ke a ba bona ka marangrang ka mona a Facebook ba re mme moeletsi o go jo nna mme Lilian Dube ho mponeng we ne ke tsebe ke fe Selina Kelepa le yena o win mme Lilian go go ke ba ba jetseng no go tsa fela be ke nang le bona ka mona ka marangrang ka mo ya ntate e re ke utlwe ka mona hore na o moye a nyamella o moyeng nne de masotro di ngata o mmema ke mera tsabale tsela ya ke rata me rata mona ma afang me botse sopo e fela o molodi ara du o ka nna fa basadi ba bang po manyofe ke ntho tse mpitseng ke a leboa ke le leboe lona basotho ba ntse ba romela moya fonofonong ya ka mona hore ke se ka ba ka iphumana ke gauile le o bua le mme wa lona yeo le mo ratang dipaleng o boe kgotso ntate le nna ke mo rata tinkgono o mnang ka le ja mo ke le tshana mafeteng ka mafeteng o dula mafeteng ka mafeteng makhaleng ke mo rata mo le makukuma ka mona le ka mona a o ile
ke a leboa mme ke a leboa o mo ya o le mang ya ngwana na wa tlhothile se bapala ke ne ke thabile hona hona gobane go ne ke tlo ba mo rui a kere o thabile ka monna ha o fela na no mo rata mna o go ke mrata eng gobane ne ke ratana le mokopi o go tse bona o tle di na diwa na re di rata o feta banna nne ko zwetse ke ne ke itlotsa ka tleiti a batho ba ntse ba a o tshedisa nne ba ratang e lentse ke itidisa ke thabile ke re ka batho tlo ka morui ke yona we ka tsotlhela helang a tsa phito ka nnete a ntshwarela ngwana fela ke tsotlheile se ke ja le difariki le nne le nna ne ke ikgaulela ke mana re jodile ko tlhoe mona ko bontsho senepe sa ka nna ona bone ke mo cha ona mo ke cha e golo ngwana ka ke a leboa sharato la ka metsotso ya ka e 20 ke se ke tla goana fela pele hora ya pele Mmamokwena Mogomo a re ntate Shwatsi kopa o mpotsetse ke mme ke ka sehlabeng ka mona sa Thuate ke kopa o mpotsetse nkgono Lilina hantle o na file ntate Richard phehla e bitswang ena ke ka ntshwana go ditswa ka legale madikane a re ntate Shotse ke kopa o go mpotsetseng gono ba ratang hore na o tla tsofala neng ke mametse ke le ka mona ka Newcastle ke tla tsofala mo sa ke ratang ngwana ka bile nna ha ke jase ha ke tsofala ile shobele betso ro bompele ho hora ya pele o boye ndade di sini wa tsela ntate ha ke shebeletse mopheme ha ke bone mme Lilian ke bona motswadi eno ya gopo a senang lerato a me aro re vale ha tsa tshutla ke boele ke mo go hlokaitse le motse 20 tse fitileng kwa not to be exact ke a tshwantisa etse ka ba kana go ya mopheme go no ba ratang ona dile a sa e shebelle bana ke metse tse ke dithono tsa hae Buli Violet o re ke morata ha ba le ha phafa e bile a ra loto motho yo thumi Buli Violet o ka mane ka Dube hele ante se ale mo ase sa o ke fitla le bo Dube le bo Newcastle ai ha ona size ngwana o boye adema jodo ndade mongwe ba fanya ga ira ga ta ima fiti mo ga meeting ya da ai ya u ga nna nne te wa talola e la mola mana isa wala mo go le di fari ke bo ga e sa re sa ba teng me wala go re ke nne te ena ga nne te we ta papa se go le ke bona mme a gopo ka mo go kgetheng ai empa o ha sa phela la haule jwa ndade ka ba be ga ba rata o izwa ha sa leo ndade ho la ke nne te ntsa tlhalosa gona le ba ga la thuke ya mo phebe ke se fela ha ile ka bona tlhekefetso ana yetsa ha ye sa mmero wa modimo chefu ka sego we
Ka leboa ntate. Ka leboa ntate. Mama go a shao a re ntate shots. Nkgono re a morata hle modimo ha re bolokele ena a tswele pele go re thabisa re le Basotho ba habo a re talenta e teng mona ka nnete. Ke bentse ke bua le bona. E re go nje o mo ke bua le bema. Le mangaka ka mogotlong ka moo. Ke fela wa mtsiba. A go ke batla di tlhabo khasande. Ka leboa mme re a leboa metsotso ya ka 14 fela pele hora ya pele ke sentse ke tla roana le mme Lilian Dube nthabi a re ndumedisetse mme Lilian Dube hle ke a morata ke nna ke mona Randburg a re o Randburg mme wa ka o mo dade ndate hwile mafeteng ha moeletsi yanda wena hey bana wana wa heso a tre khamele tshimo pela ha le bini wa bona ya mo ha khoro mono ya ile wa ha heso kwana hey le ha ra tshade mono ya ora tshe gomi ya rata ho mi ke le kaunta we ndade ndade la gauta Lillian bubedi nna le Desmond Dube nna fane ena ya Dube ke a lenyalo ya Desmond le yena fane ena ya Dube ke a nkgonwane a nanyetse ke Dube a ntse yena ke yena motho wa tsiwane bitso la re dile ke molatlheng bitso la hae ke molatlheng go tse tshwanang ka nnete re ntse ke modimo ka lerato jale re rata batho bobedi jale ebile batho ba bangata ba nana gore ke mme le ngwana ke lerato la modimo le re kopantseng ga mmogo re go lebo o moe dumela mme ke mme mang ho kaya Ke mama jile tsapo. ya mme Mapotu majakane. Mapoti majakane Ntate matsalo a ka ene le fitšhara ya Lilian. Bele ke go boutlwe ha o ka bona motho o thuma Mapoti majakane nna ke motse o fokolang ha kae. Tsela o ntse ka kaka. Me ka letse re mokoko ke gona. Ke a leboha. ke o leboha mme ke o leboha mme ke o leboha motho o tweng ke ke bone modiai se utlwadu o dumediseng kgono ka moo ke thabetse hore ke kopanetse kgwedi hle ke moetsi tjhere ke ba thabileng ka mona ha ke tsebe mme Lillian ke setse fela ka metsotso e 10 le motso o le mong a ntate o tlameha hore o mpitse hape ho baneneng ke ne ke batla wa araba mmeno wa Mapoturi ke la ka utlwa bohlokokile le bitleng la nkgono
ke tsamaya ka koloi ya maemo ntate ke kganna ka hara lengope Ee. ke la ntlatsela main roading ha e kena metseng mona ha o sana tsela o ko mpolelela o tlhokenya mesebetsi ka hara lengope Ee. jwale ka nnete ha re ke re etseng mokolokotwane re ntlafatse Mapoti ke batla ho tla mono ka bitso la ka ke raise difantse Mapoti ke hlabollwe hle Mapoti ke hlabollo. a ke so bone poleke e futsameileng jwalo Ee. fela ntshitse batho Fela- batho bao ba ntshitsweng ke Mapoti ba tshwanetse ba ikopanya le ba bana re ke re hlabolle le tsela e kekene ke nnete hore o tla kganna ka lengopeng jwale a pula ena wetseng Ee. eya ntate Ka kwa ke rata taba eno hore dikakapa tse tswang mono di kopane di ke di tlo lokisa tsela e. Mme wa ka ha ke tsebe na hona le ho mo ratang hore o ka qetela ka hona hobane nako yona e ya dumela le ha ile hore nako yona ya tsamaya e nyenyane ho raina ka nnete ne rena le yona. mamela he ngwanaka ha ele ngwana o ke mphile monyetla o mokanakana ke kopa hore bomme bohle ha ke etse boswaswi hobane a kere wa tseba hore ke cancer survivor habedi le hona e seng hangwe pholositswe ke hobane ke ne ke tseba matshwao hobane cancer ha e qala ha e bohloko ntse itsamaela ha monate mono jwale ke kopa hore batho ba bomme ba iketse nthwena e ka sekgowa ba reng ke self breast examination ba itlhatlhobe ka bo bona ka hore matsatsi a supileng ka mora nako ya kgweding e ba ileng ho yona ba itlhatlhobe ha ba soka ba ba le dilemo tse 40 ka mora dilemo tse 40 bonyane motho a ye le ka ba habedi gore ha nka selemo a tlhobisetseng a ye a wetsa ntho no thweng ke x-ray ya matswele e bitswang mammogram jwale le ka lapeng ka moo ntate a nyanye matswele a mme ke yena a tla utlwa jwalo ka ha o ja motoho o dikaka wa utlwa ke yena a tla fumana ha eba hona le phoso jwale ke keletso ya bohlokwa hobane cancer ha e fumanwe ka nako ya ba ya phekola ka nako motho o ntsa phela ke mona ntse ke phela ngwana nnake Ka utlwa banna o ntshwara ba bapala ka tapoletse eno ha ka utlwa ho le bohloko ha bapala ka tsona o na le ntho e bitswang cancer ya tsona ntho tse senang di bua hobane ke motlhare ke yona ntho ke le kopang yona modimo o re phile bophelo re bo baballe tjhe go swa re tla tswa bane mona ha se a bo rona fela re ska ratata e ntse so be nako mme wa ka ke thabile ke utlwile monate nka rata fela hore ha o qetela o go bue mantswe ana ke kopang wa bue fela o go re ke Lilian Dube kapa ke Lilian Dube o mmametse phutsalatso ya mo Africa FM. Thuso go le rente ba re masoto fela ke sa utlwa hantle ba o bitsa mang mo Ke Thuso ke mashoto elani o mametse men Lilian Dube ngwanana wa ana hameletse moradi wa rasodi a bua le ntate Thuso Dlamini mashoto go phutsalatso ya mo Africa FM. ntate Go phutsalatso ya mo Africa FM. go mo Africa FM nteng phutsalatso Ya mme ke batla hore go phutsalatso ya mo Africa FM. phutsalatso Ya o mametse Lillian Rasiobi ele motebane e le Dube go phutsalatso ya mo Africa FM Khotso mme wa ka ke le buile ka tsele kgetheileng hle ke le buile ho hlabote bomba pelo ya ka ha o ka mpona o ka ba re ke monlelele fela ka o nketsa sena se o nkentseng sona ke a leboha ngwana ka tja o rata le wena modimo o file nawe e ntle o e baballe se
ga go tsofane mo nantlong tsena tsa rona ke itebetse ka tsela kgethehileng hle mme wa ka ya modimo a o ruisa molemo o sa feleng ke a leboha ke a nkeng hele momamedi ha ke so utlwe ga nka utlwa monate o mokana-kana ke bua le yena mme Lilian Dube le wena ke o lebohile ka tsela e kgethehileng momamedi ka o kenya letsoho puisanong ya ka le ena ke lebohile ka tsela e kgethehileng